O dyna ni, croeso cynnas iawn i bawb ohonoch chi i'r cyfarfod arbennig yma, cyfarfod i goffau y parchedig Doctor R. Tudur Jones ar achlysur camlwyddiant ienni fo. O hyn ymlaen, wrth gyfeirio ato fo, fyddai'm yn deud y teitl llawn yna. Nid o unrhyw amharch, felly, ond fyddai'n ei alw fo yn syml fel Doctor Tudur. Mae awdur y llythyr at yr Hebreaid yn deud peth fel hyn. Cadwch mewn cof eich arweinwyr, yr rhai a lefarodd air Duw wrthych. Myfyriwch ar ganlyniad i buchedd ac efelychwch i ffydd. Medda Beibl.net am ran ola yr adnod. Meddyliwch sut mae eu bywydau hwy wedi gwneud cymaint o ddaioni. Gawn ni gydweddio. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, a thad Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. O arglwydd ein Duw, tra mawr wyt ti, a theilwng iawn o fawl. Eiddo ti o arglwydd yw pob anrhydedd a gogoniant, parch a bri yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Bendigedig fyddodd enw di o arglwydd yn awr ac yn wastadol. Da ni'n diolch i ti arglwydd am y cyfle yma i ddod at yn gilydd i'r cyfarfod yma. Y cyfarfod i nodi canmlwyddiant geni un o dyweision di yn yn gwlad ni, Robert Tudur Jones. Da ni'n diolch arglwydd amdano fo yn arweinydd i ni mewn pethau ysbrydol. Da ni'n diolch amdano wedi cyhoeddi gair y gwirionedd am yr holl flynyddoedd. Da ni eisiau diolch i ti arglwydd am ddwrnod braf i ddod at yn gilydd. Diolch am ryddid i ddod i'r cyfarfod yma a diolch am gael cyfarfod mewn llecyn mor hyfryd ac mor ddymunol. Da ni yn cyflwyno arglwydd y cyfarfod yma ym mhob rhan ohono fo i ti. Gan ddeisif ar ei ti'n anrhydeddu ni as hyfryd bresenoldeb, a chymer y clod a'r gogoniant bys bythoedd yn eiddo i ti dy hun. Derbyn ni yn awr o arglwydd, yn gymeradwy yn dolwg, wedi maddan bya i gyd, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen. I gychwyn, mae'n hyfrydwch i ni gyflwyno cyfarchion a dymuniadau da cyfundeb annibynwyr Llŷn ag Eifionydd, undeb yr annibynwyr Cymraeg, a hefyd gyfarchion a dymuniadau da John Ifor Jones, brawd Dr Tudur. Mi fydda John Ifor wedi hoffi bod yma hefo ni, ond yn anffodus mae hynny yn gwbl amhosib. Os er hynny, mae o'n anfon i gofion cynhesa at bawb ohonoch chi yma. A dwi'n siŵr newch chi, y teulu fydd yn cysylltu hefo John Ifor yn ystod y dyddiau nesaf yma, i ddeud hanes y cyfarfod ag ati. Dwi'n siŵr newch chi anfon yn cofion cynhesa nina at y fynta hefyd. Mae yna nifer o ymddeheiriadau wedi dod i law. Mae'n amhosib i amryw byd o bobl fod yma, a hynny am amrywiol resyma. Naill ai am gyflwr iechyd, cyfrifoldebau gwaith, neu belltar y siwrna i gyrraedd yma. Dwi wedi cyfeirio'n barod at John Ifor Jones, sydd yn byw ym Mhenrhyn Coch. Mae Owain ei fab o yn byw ar Ynys Biwt, a Gethin, y mab arall yn byw yng Nghaerdydd. Mae nhw'n anfon i ymddiheiriadau. Yr un modd mae Alun Tudur, felly Alun, Vicky a Lowri o Gaerdydd, Gwilym ac Alex Tudur o Aberystwyth, ac o deulu Rhys, mae Elin, Siôn, Ffion a Owain o Gaerdydd yn anfon i ymddiheiriadau. Ac o deulu Geraint a Carolyn, mae Dafydd, Llywelyn a Gruffydd, ac o deulu Meleri a Iolo, Catrin, Angharad,
Sara Mair, Nia a Lea. Ac o deulu Nest ac Ifor, mae Robin Glyn yn anfon i ymddiheiriad. A da ni hefyd, wrth gwrs, yn anfon, yn cofio'n at yn hwtha hefyd sy'n methu bod yma. Da ni'n gwybod gymaint yn wir sa'n nhw licio bod yma. Y drefn wedi mi orffan y cyflwyniad yma ydy y bydd y 3 gweinidog sydd â gofal eglwysi yng nghyfundeb Llundain Eifionydd yn cymryd rhan. Mi fydd y parchedig Glenys Jones Pwllheli yn darllan o'r ysgrythyr. Mae geir anerchiad gan y parchedig Iwan Llywelyn Jones, Borth y Gest, ac yna weddi o ddiolchgarwch gan y parchedig Aled Davies Chwilog. Ac ar ôl y darlleniad gan Glenys, a chyn yr anerchiad gan Iwan, fe osodi'r torch o floda wrth ddrws Tyddyn Gwyn yn fama gan Rhodri Glyn a Llio. Mae hynny'n digwydd rhwng y ddau beth dwi wedi nodi. A mae'n gwbl briodol tydi bod ni yn cyfarfod yma yn Hyddyn Gwyn, gan mai yma, fel mae'r maen ar wal y tu ôl mi, yn yn atgoffa ni y ganwyd Dr Tudur. Prifathro Coleg Bala Bangor, pregethwr, athro, ysgol haig, gwas y gair, gwron cenedl. Mae'n briodol hefyd fod y cyfarfod nid yn unig yn cael ei gynnal yn Hyddyn Gwyn yn yr hen gartra, ond hefyd i fod o'n cael ei gynnal yma yn Eifionydd gan fod gwreiddia Dr Tudur yn ddwfn iawn yn y fro arbennig yma. Teulu i dad o Chwilog a teulu i fam o yma yn Hyddyn Gwyn. Ac fel da chi'n gwybod, lawer o'n eich wrth reswm, mi o Dr Tudur yn arddal hynny gyda chryn falchdar doedd gydol i oes. Ac fel gwyddoch chi, mi oedd y teulu, oherwydd gwaith tad Dr Tudur, mi oedd y teulu yn byw yn Rhyl, ac fel deudodd Dr Tudur ei hun, adeg fy ngeni aeth fy mam adref dros yr amgylchiad. Yr amgylchiad yna, fi oedd gam mlynedd i heddiw, da ni yn llongyfarch yn hunan dydan am ddathlu ar yr union ddwrnod, ond da ni dipyn bach yn hwyr o ran amser, achos mi anwyd Dr Tudur am hanner awr wedi 7 y bora. Gath Rhodri Glyn job cyrraedd yma erbyn 2. Sai sobor bysa erbyn hanner awr 7 y bora, a sai sobor erbyn awr 7 y bora i'r llywydd hefyd, cofia. Mi fydda Dr Tudur yn dod yn gyson bydda i aros yn Hyddyn Gwyn pan oedd o'n blentyn, ac oedd o yn mynychu capal yr annibynwyr yn Llanstymdwy ar y Silia ac mewn cyfarfodydd noson waith hefyd. A pan fuodd Robert Williams Tyddyn Gwyn farw, sef taid Dr Tudur, pan fuodd o farw yn 1929, ond na gryn dipyn o brydar ymhlith met Dr Tudur, be fydda'n digwydd wedyn de. Y prydar mawr, mae Robert Williams Tyddyn Gwyn wedi marw. Be sy'n mynd i ddigwydd wwan? Ydy Robin Rhyl yn medru dal i ddod ato ni i fama i chwarae de? Achos mae Robin Rhyl, mae o'n un da am chwarae ffwtsbol a chricet a phethau felly de. Dwi'm yn gwybod be oedd y pethau felly de, ond mi o ffwtsbol a cricet beth bynnag y ddigon parchus. Jack Williams a Robin Williams i frawd a Will Sam ac Elis Gwyn de, yn nhw oedd y met yn y cyfnod yna. A mi barhaodd cysylltiad Dr Tudur efo Tyddyn Gwyn hyd y diwedd, oherwydd i gyfeillgarwch a Gwenllian i briod hefo Will Sam a Dora. A da ni mor falch dyda bod Dora yma hefo ni pnawn yma. Yn yr erthygl am Dr Tudur yn y Tyst wsos dwytha, mae yna gyfeiriad at 2 ddigwyddiad allweddol yn rhoedigaeth Dr Tudur. Gwrando pregath gyn Glyn Thomas, y parchedig T. Glyn Thomas, oedd y naill,
a'r profiad gafodd o mewn ymgyrch efengylu ym Mhafiliwn yr Hyl oedd y llall. A pa fuodd T. Glyn Thomas farw, mae Dr. Tudur wrth dalu teyrnged iddo fo yn ei golofn wythnosol yn y Cymro yn Tremion, yn deud amdano fo, bu yn un o'r dylanwadau ffurfiannol ar fy meddwl am calon, pan oeddwn ar groesffordd ddigon argyfyngus. Ac ar derfyn y deyrnged, mae Dr. Tudur yn deud peth fel hyn. Dr. Tudur sy'n siarad am T. Glyn Thomas Wrecsam. Pnawn yma, da ni am gymhwyso y geiriau ddudodd Dr. Tudur am T. Glyn Thomas at Dr. Tudur ei hun. Gawn ni benthyg nhw pnawn yma a'i deud nhw am Dr. Tudur. Bellach mae'n fyd. Ond ni chredaf am funud fod cyfiawnhad dros fod yn drymaidd ac yn brydd wrth ei goffau. Dyna beth fyddai bod yn anffyddlon i'r hyn a ddysgais ganddo. I'r gwrthwyneb, mae lle i orfoledd. A be di'r lle i orfoledd? Os tawodd y gwas, mae'r meistr yn dal i lefaru. A da ni'n cydio, dydan? Da ni'n cydio yn hwnna. Oedd o'n deud y pethau yma yn dda, doedd. Ond oedd, o gyda fo ryw ddawn i sgwennu'r pethau yma, a dawn i deud nhw. Sy'n rhyfedd bod pobl yn mynd ag oedd. Chi dim awth o diwrnod Cymro ers dalwm, ddech chi'n mynd i chwilio am y Cymro. O'n i'n mynd i Llen Llyn at fam i fo'r Glyn, fan hyn, at Mrs Ios, Caermerich i chwilio am y Cymro. Ac yn meddwl, o sgwni, be fi gyn Dr. Tudur i ddeud wsos yma. A hwnnw oedd y cwestiwn, ac oeddech chi'n palfalu am y dudalan. A dos dim syndod, dos dim syndod na fela o pobl y meddwl. A dros y pythefnos dwytha, mae yna erthygla wedi bod yn y tyst a cenad gan wirion Dr. Tudur. Rhodri Glyn sy'n yma hefo ni, Gwilym Tudur a Dafydd Tudur. Maen nhw werth i darllen i gyd, tysa dim ond am y cyffyrddiadau annwl a dymunol sydd ynddyn nhw. Ond mae Dafydd wedi dweud un peth yn ei erthygl o, na synharo fi. A dyma'r yr hyn ddeudodd Dafydd. Cofio taid i mi ydy cofio nain hefyd. Cofio taid i mi ydy cofio nain hefyd. A dyna daro'r hoelan ar ei phen. Da ni yma heddiw tydan, efo anwyldeb a diolchgarwch mawr yn yn clona. Da ni'n diolch nid yn unig am Dr. Tudur, ond am Gwen Llian Tudur i briod o hefyd. A da ni'n cofio hefyd am Rhys Tudur i mab hynna nhw. Mi glywys i Dr. Tudur yn dyfynnu emyn elfed lawar gwaith, nid dawn na dysg, ond dwyfol nerth na brydferth waith ar ddynion. Ac mae hynny'n hollol wir, dydy. Pobl berig, ydy pobl ddysgedig a dawnus, a hyn i'n bobl aniwiol. Mae hyn i bobl berig, dydy. Nid dawn na dysg, ond dwyfol nerth na brydferth waith ar ddynion. Wel, yn Dr. Tudur i hun, beth bynnag, mi gafwyd nid yn unig ddwyfol nerth, ond dawn a dysg ymhell uwchlaw y cyffredin o ddynion. A'r hyn sy'n peri syndod a'r hyfeddod i ddyn o hyd. Mi gysegro Dr. Tudur, y donia hynny, yn gwbl ddibrin, yn gwbl ddiarbad, gydol i oes, i wasanaethu i arglwydd a'i genedl. Mae pob lle i ddiolchgarwch does, a gwerthfawrogiad am hynny. Ac fel dudodd Dr. Tudur ei hun, mae pob lle i orfoledd hefyd. Os tawodd y gwas, mae'r meistr yn dal i lefaru. A diolch am hynny.
Wel, y pnawn yma dwi'n mynd i ddarllen adnodau oedd yn golygu llawer iawn i Dr Tudur. Ac yn ôl fel dwi wedi deall, yn wir dyma ei hoff adnodau o'r Beibl. A dwi am droi felly at lythyr Paul at yr Effesiaid, yr ail bennod, a gan ddarllen yr adnod gynta hyd y ddegfed. Effesiaid, yr ail bennod, adnod 1 i 10. A dwi'n darllen o gyfieithiad yr Esgob William Morgan wrth gwrs. A chwythau a fe hawodd e fe, pan oedd eich feirw mewn camweddau a phechodau. Yn yr rhai rhodiasach gynt, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awron yn gweithio ymhlant anufuddod. Ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt yn chwantau ein cnawd, gan wneithu'r ewylllysiau y cnawd a'r meddyliau. Ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint, megis eraill. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy'r hwn y carodd e fe ni. Ie, pan oedd e'n feirw mewn camweddau, a'n cydfyw hawodd ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig. Ac a'n cyd gyfododd, ac a'n gosododd i gyd eistedd yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu. Fel y gallai ddangos yn yr oesodd a ddeiau ragorol olyd ei ras ef trwy ei gymwynasgarwch i ni yng Nghrist Iesu. Canis trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain. Rhodd Duw ydyw. Nid o weithredoedd fel nad ymffrostiau neb. Canis ei waith ef ydym, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da, yr rhai a ragddarparodd Duw, fel yr hodiem ni yn ddynt. Wel, da ni'n diolch i Dduw am ei air sanctaidd i ni y pnawn yma. Amen. Nawn ni sefyll, os da chi'n medru sefyll, am eiliad bach. Diolch yn fawr iawn. Yn barchus lywydd ac anwyl gyfeillion, braint ac an yr hyder fawr iawn i mi ydy cael deud gair yn y cyfarfod yma pnawn yma. Synnu i ddechrau fod na gymaint o amser wedi mynd heibio ers i ni fod yma ddwytha yn cynnal cyfarfod o'r un natur i ryw raddau, ond bod o'n llawer iawn lluosocach o ran cynulleidfa, yr atgof sydd gen i am y cyfarfod hwnnw nôl y Mehefin 2000 oedd bod y lle yma'n orlawn o bobl, bod na gannoedd o bobl yma mewn gwirionedd. A phwrpas y cyfarfod hwnnw wrth gwrs oedd dadorchuddio'r gofeb yma. A nawn ni ddim anghofio'r munuda hynny pan ddaru Gwenllian Tudur dynnu'r llen y fan hyn ynde, ac yna yn bod ni'n gweld y geiriau sydd ar y gofeb yma. Ia, Mehefin 2000. Ac yn syth wedi hynny, mi ddaru'r gynulleidfa oedd yma fynd i Gapal Seilo yn Chwilog. Ac yn y fan honno, mi roedd na gyflwyniad. Mi roedd y cyflwyniad wedi cymryd lle yn yr Eisteddfod Genedlaethol yr Ha Cynt yn Sir Fôn. Cyflwyniad gan 3 oedd o, portread i ryw raddau, neu portreadau cyfoethog dros ben, gan John Gwilym Jones a'r Alun Evans a Gwilym H. Jones. Dyna'r 3, a mi gawson ni weld y cyflwyniad hwnnw wedyn yn Chwilog y diwrnod hwnnw. Ond am mynd â chi yn ôl ydw i am munud bach at y diwrnod neu i'r diwrnod hwnnw. Canol Mehefin tua'r un pryd a heddiw wrth gwrs, falle bod ni ryw fymryn bach nes ymlaen yn y mis
heddiw wrth gwrs. Mi roedd o'n brofiad diddorol a deud y lleia i drefnu'r cyfarfod hwnnw, neu bod yn rhan o'r trefnu. A'r penderfyniad gan y pwyllgor bach ohono ni oedd gwahodd 3 i siarad oedd yn cynrychioli gwahanol agweddau o fywyd Dr Tudur. Mae 2 ohonyn nhw yn dal yn fyw. Mae 1 ohonyn nhw bellach wedi'n gadael ni. A mi ddaru ni rannu'r cyfarfod yn 3 rhan. A'r siaradwr cyntaf oedd, fel da ni wedi clywed i enw fo'n barod, Robin Williams. Ac oedd Robin wrth gwrs yn byw yn ymyl yn fan hyn, yn Bryn Tirion, yn Rhoslan. A be ddaru Robin oedd olrain cefndir y teulu, hanes y teulu, a hanes yr ardal yn gyffredinol. Ac mae Robin wedi cynnwys llawer iawn o'r hanes hwnnw yn ei gyfrol o Gwr y Long Goed. Ac mi roedd o'n ddiddorol iawn sut oedd o'n mynd ar ôl cefndir teulu Dr Tudur a chefndir yr ardal yma ac yn hatgoffa ni yn gosod Dr Tudur yng nghanol y mawrion sydd wedi magu yn yr ardal yma ac yn aros efo un cyfnod mewn hanes. Dwch mi gyfeirio at rei o'r bobl eraill rwan, a jyst cyfeirio'n fras atyn nhw. Yr enw cyntaf oedd Robert Jones. Wel, nid enw anarferol. Robert Jones, a'i ddyddiadau fo, wrth gwrs, oedd 1745 i 1829, wedi fagu yn y Sintir, Rhoslan. Ac mi roedd o'n frwd iawn efo'r cyffro methodistaidd ac yn sefydlu ysgolion cylchynol ar draws y gogledd yma ac yn weithgar iawn mewn capel ni dan enwog sydd yn dal a'i ddrysa'n gorad yn yr ardal yma yn Bryn Engan. Robert Jones wedi gladdu yn Llaniestyn ym Mhenllyn, ond mi roedd na gofeb, beth bynnag sydd wedi digwydd i'r gofeb yma, mi roedd na gofeb, medda Robin, iddo fo yng nghapel yr Annibynwyr yn Rhoslan. A dyna'r tro cyntaf i mi ddeall mai Bethesda oedd neu ydi enw capel yr Annibynwyr yn Rhoslan. A Robin Williams ddaru'n hatgoffa ni y diwrnod hwnnw yma yn Hyddin Gwyn. Ac yna yr ail enw, sylwch wan, Robert Jones, Robert Williams. A mi ddaru Robin daflu ryw ergyd, slick. Be fasan ni'n neud heb y Roberts ma? A mi ddoth o ar ergyd yma i mewn, wel ia, be fasan ni wedi neud yn sicr heb Robin Rhyl, mo? Ac wrth gwrs oedd yn cyfeirio ato fo'i hun, yn doedd, fel Robin felly. Wel, Robert Williams, pwy meddach chi? Robert Ap Gwilym Ddu, de? 1766, 1850, y Betws Fawr. Ac yn ôl yr hyn yr oedd Robin Williams yn ei ddeud, teulu cefnog o ardal, neu o un ardal arbennig ym Meirionnydd. Ac wrth gwrs, im isio mi ddeitha chi, awdur yr emyn y bydda Dr Tudur yn ei werthfawrogion llawn fel pawb yn o'n i gobeithio, mae'r gwaed a redodd ar y groes, o oes i oes i'w gofio. Ac yna mi gyfeiriodd o at Peter Jones o Garndol Benmaen, Pedr Fardd. Fynta'n byw tua'r un cyfnod, yna Dafydd Owen, neu Dewi Wyn o Eifion. Dewi Wyn wedi fagu lledan i ddwch ar ffarm y Geirwen, heb bod ymhell yn fan hyn. Cyfraniad hwnnw wedi bod yn sylweddol iawn. Ac yna pobl, neu'n arall fel Ebenezer Thomas, Eben Fardd. Awdur, mae'n eisiau fi ddeud, nag oes o fy Iesu bendigedig, ynde? Ymhlith llawer iawn o weithiau barddonol eraill. Robert Jones, Robert Williams. Ia, medda Robin Williams. Robert Jones, Robert Williams a Robin Rhyl. Ac yn heiddi lle anrhydeddus
yng nghanol y cwbl, yn un o'r enwa mawr oedd yn perthyn i'r ardal yma. A dyna'r cipolw gyntaf gaethon ni yn y cyfarfod hwnnw, gan Robin Williams ei hun, am y teulu ac am yr ardal yn gyffredinol. A bod Tudur Jones yn ffitio'n berffaith i mewn i'r traddodiad yna yn llwyr, ac yn sicr i'r traddodiad efengylaidd yr oedd llawer iawn o'r bobl yna yn ei arddel. Yr ail siaradwr, dyma ni yn symud oddi wrth y cefndir ardal a'r cefndir teuluol at ran arall oedd yn werthfawr iawn ym mywyd Dr. Tudur. A'r siaradwr oedd Dafydd Iwan. Ac wrth gwrs, i mi eisiau mi ddeitha chi, mi roedd Dafydd yn olrhain hanes gwleidyddol Dr. Tudur. A'r yrfa wleidyddol ddisglair fasa fo wedi gael. A'r ffaith i fod o wedi bod yn gefn i bobl ifanc yn y 50 a 60 a sicr 70 oedd yn brwydro dros gymdeithas yr iaith, bod y gymdeithas honno wedi cychwyn, a bod Tudur Jones yn ei chanol hi hefo'r bobl ifanc, ynde. Ac am waed y to hun, oedd am waed y to ifanc. Chi'n bod? Ac yn ei deud ti'n arw iawn am y to hun, oherwydd i bod nhw yn beirniadu ac yn feirniadol iawn o'r to ifanc. Ac wrth gwrs, nid yn unig mi fydd o'n gefn i gymdeithas yr iaith, mi fydd o hefyd yn gefn ac yn ymgeisydd dros Blaid Cymru. Ac mi fasa fo wedi bod, do's dim amheuaeth gen i, yn wleidydd peryglus dros ben. Nid yng ngeiriau fi, nid geiriau Dafydd Iwan di'r un, ond yn ngeiriau i di'r un. Mi roedd o yn doedd wedi dangos diddordeb mawr mewn gwleidyddiaeth. Ac yn credu, wrth gwrs, fel mae Rhys Llwyd wedi deud yn ei lyfr, bod gwleidyddiaeth yn rhan allweddol o fywyd, a bod y cwbl yn dod o dan awdurdod Duw ei hun, bod y cwbl yn cyfri gan Dduw. Dwi'n symud ymlaen. Y trydydd siaradwr oedd John Gwilym Jones, y parchedig John Gwilym Jones. Ac wrth gwrs, mi roedd John Gwilym yma am y rheswm ei fod o wedi bod yn weinidog ar y teulu ym Mhendre Bangor am gymaint o flynyddoedd. Mi gawson ni gan John Gwilym ddarlun clir iawn o allu academaidd Dr. Tudur. Tair doethuriaeth, ynde. A dyna'r pwyslais yr oedd John Gwilym yn ei roi. Tair doethuriaeth. A mae o'n adrodd stori am gyfarfodydd, beth chi'n ei galw'n, cyfarfodydd paratoad, ia? Fydda'n cael ei cynnal yn festri Pendre y Mangor. Ac y bydda Dr. Tudur yno'n rheolaidd yn y cyfarfodydd paratoad yma. A John Gwilym yn dweud, mi fydda'r drafodaeth ar y dechrau yn medru bod fel hyn felly. Chi'n bod? Pyn bach yn wastad. Ac ar amball i dro, mi fydda'r drafodaeth yn gallu mynd lawr, ac i lawr, ac i lawr. Ac pob ymgais gan y gweinidog i drio codi'r drafodaeth, oedd y drafodaeth yn mynd yn is, ond dim ond i Dr. Tudur roi un pysychiad. Ac mi roedd y pysychiad, doedd. Nawn ni ddim anghofio hwnnw, fel na. Na ddiwch i mi. Pan fydda'r pysychiad yn dod, oeddech chi'n teimlo medda fo, y drafodaeth yn codi ac yn codi ac yn codi i'r entrychion. Lle roeddech chi cynt yn suddo i ddyfnderoedd, mi roedd y gŵr yma yn medru'ch codi chi yn uchel iawn, iawn. Wedi sôn amdano fo fel academydd tu hwnt o ddisglair. Does dim angen i mi ddeud hynny, mi fydd Denzil Morgan siŵr o fod yn deud llawer iawn mwy am hynny heno.
Mi roedd John Gwilym hefyd yn cyfeirio ato fo fel pregethwr tra dylanwadol. Fedra bod yn gwbl sgubol. Ac o'n i'n gwrando ar Glenys yn darllen rhan o'r benod yna yn Llythyr Paul at yr Effesiaid, a dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn, bod John Gwilym yn cyfeirio at bregath o'r rhan yna o'r ysgrythur. Mi fedra inna ddeud hefyd, mi glywis i amdano fo'n pregethu'r bregath yna yng Nghapel Tabernacl Dolgella yn niwedd y 60au yng nghymanfa bregethu annibynwyr Sir Feirionnydd. Capel y Tabernacl yn llawn i'r ymylon a'r gynulleidfa wedi cael ei cyfareddu. Nid, gan y traethu, ond gan air Duw de. Bod dylanwad y neges honno yn bell gyrhaeddol. Mae rhaid bod y bregath honno wedi gwneud bobl bach wedi rhoi rhyw ddylanwad mawr iawn ar wahanol bobl, a dwi'n meddwl bod fi'n gywir i ddeud, nid geiriau John Gwilym di'r rhain chwaith, ond dwi'n meddwl mai dyna'r union bregath siaradodd hefo diweddar erbyn hyn Ieuan Davies. Ynde? Y Methesda'r Tymbl. Pan benderfynodd Ieuan roi hun i Grist a chyflwyno'i hun i'r weinidogaeth felly. Dyna chi y 3 siaradwr ddi wrth i'r pnawn hwnnw. Dwi'n crynhoi wrth ddeud, yn sicr mae dylanwad Dr Tudur arna una yn drwm dros ben ac ar do ar ôl to o fyfyrwyr. Mae'n amryw yma pnawn yma. Myfyrwyr Bala Bangor gai ddatgelu un ffaith, dwi'n mynd i ddatgelu 2 ffaith i chi rwan, lla bod na rei o'n chi ddim yn gwybod rhain. Y ffaith gynta ydy mai fi oedd yr un dwytha, yr un ola iddo fo i ordeinio. Y mis Medi 1987 yn Rhyd y Maen. Da ni'n gywir i ddeud hynny, fi dim ordeinio dan i ofal o wedyn. Fi oedd yr ola. Ac o'n i bai amdano fo, a dwi'n bod yn ofalus iawn yn yr hyn dwi'n ei ddeud, mi fys i mewn cyfnod yn nechrau'r 80au, rhwng 2 fyd, ddim yn siŵr iawn, be o'n i'n mynd i wneud. Chi'n bod? Ac oedd un droed i mi yn mynd i un cyfeiriad, ond y droed arall yn mynd i gyfeiriad arall, a dyna ni. Mi ges i na fy magu, dwi'n prysuro i ddeud, o dan ddylanwad gweinidog, sef yn nhad fy hun. Oedd o'r un genhedlaeth yn union ac yn y coleg hefo Dr Tudur, a'r 2 ohonyn nhw'n dipyn o ffrindiau, ac mae'n dyled i'n nhad wrth gwrs yn fawr iawn am ei arweiniad a'i bregethu. Ond na i ddim anghofio un bora Sul, y mis Mawrth 1983. Yr oedd Dr Tudur yn pregethu jyst ar Sul arferol yng Nghapal Coffa Cyffordd Llandudno. Dyna'r bora y penderfynus i. Dwi'n gwybod y llwybr, dwi am ei gymryd. Ac felly bu o hi. Yr unig beth os o'n i yn ei ddeud, dwi'n siŵr bod o'n wir am lawer ohono ni, beth i sa'n i wedi gwrando mwy yno fo. Fel myfyrwyr. Na'i'n edrach ar neb. Ond mi roedd i ddylanwad o arno ni yn bell gyrhaeddol yn doedd. Dwi'n gorffan wrth ddarllen cywydd John Gwilym Jones iddo fo. Dr Tudur. Nid athen rad weladwy yw'r Bangor sy'n Mangor mwy. Daeth a Duw at y doeth dall, dod a Duw i dŷ deall. Yn y ffau caid tafod ffydd i'w meirwon caid lladmerydd. Yn drylen mae'n costrelu cyfnodau i'w lyfrau lu, ac o'i sgwrs daw'r ddisg sy gydd i'w ddosbarth yn ddihysbydd. Dod a wnaeth a'n doi y nes, cyfannu, cof a hanes. At ei wlad yn nydd tlodi y daeth a'i chystwyo hi, ac a'i lafn drwy golofnau datgloi'r gwir, datgelu'r gau, ar faterol fydol fôr, efengil fu ei angor.
Berydd holl lyfrau addysg, a thrywydd, darlith a'i dysg, a'i bregaeth ddil y phethair, a iaith goeth, i wyrth y gair. Rhoi hun yn llyfr ei einioes, ar ei gred, yng ngŵr y groes. Braint fawr iawn ydy cael cofio amdano fo a chael rhan yn y cyfarfod yma unwaith eto pnawn 'ma. Bendith arnoch chi i gyd. Diolch i Iwan am ei atgofion. Mi roedd Iwan a fi ym Mangor yr un pryd, ond mi ro'n ni yn y coleg drws nesa, yn y coleg Gwyn. Ond wrth gwrs yn byw ac yn un o foes Balabang. Ac wedi mwynhau y cyfnod gyda darlithoedd cyfoethog Dr Tudur, ond hefyd falle hyd yn oed yn fwy na hynny, y gofal bugeiliol o'n i'n gael ar yr aelwyd gan wybod bod Tudur a Gwenllian bob amser drws nesaf fel petai, ac oedd hynny yn rhywbeth oedd y myfyrwyr yn gwerthfawrogi gymaint. Ac fel mae'r Gymru fach mae dyn ni'n byw ynddi, maes o law wrth ganfod gwraig, wel mi gesinau hefyd briodi mewn i'r teulu arbennig yma, oherwydd mi roedd Gwenllian a tad Delyth yn gefnder ac neither, a dyn ni yn gwerthfawrogi y berthynas deuluol honno hefyd. Dewch i ni i weddio gyda'n gilydd. Arglwydd, dyn ni yn gwerthfawrogi'r cyfle yma i hel at ein gilydd yma heddiw, ar gan mlynedd union geni Dr Tudur. Diolch am gyfle yn y munudau yma i droi ata ti mewn gweddi. Derbyn yn gynta yn diolchgarwch ni, wrth i ni gofio yn annwyl iawn, am un a oedd mor bwysig, mor ddylanwadol y mywydau bob yr un ohono ni. Diolch am gael ymgasglu yma yn Nhyddin Gwyn. Diolch am gael cofio y gwreiddiau cynnar hynny yn ei fionydd. Diolch am ei fagwraeth. Da ni'n diolch i ti amdano fel mab ac fel brawd. Da ni'n diolch i ti am y dylanwadau cynnar hynny ar ei fywydau. Ac yma heddiw arglwydd wrth i ni ddod ynghyd i gofio. Mi fydd gan bawb ohono ni atgofion fel pregethwr, fel darlithydd, hanesydd, awdur. Un a fi yn sgwennu'n hiawdl yn y Cymro, ar gwersi ysgol Sul. Gymaint arglwydd dyn ni'n ei drysori, a gymaint o waddol sydd wedi wadael. A diolch am y dylanwad sy'n parhau, bod y geiriau yn dal i lefaru a ni heddiw. Yn ystod yr haf, mi fyddwn ni eto yn ail gyhoeddi yn y papurau enwadol penodau yr ysbryd glân. Ac arglwydd, dyn ni yn diolch i ti'n arbennig am y gyfrol honno, a'r dylanwad mae'r gyfrol honno wedi gael ar fywydau cynifer o bobl. Dyn ni'n diolch i ti amdano fel prifathro. Dyn ni'n diolch i ti amdano hefyd fel gŵr teulu. Dyn ni'n diolch am Tudur a Gwenllian, amdani nhw fel rhieni. A dyn ni'n diolch i ti am y gwaddol, am bob un o'r plant. A'r cyfraniad mae'n hwythau hefyd wedi gwneud mewn amryw ffyrdd i waith dy deyrnas di. Yma y prynhawn yma arglwydd. Da ni'n sylweddoli bod yna hireithu hefyd. Bod yna alar. Ac arglwydd, da ni yn cyflwyno y teulu yma. Y byddi di yn ei cadw nhw yn glos sydd ffynwes. Ond yma yn benna da ni heddi arglwydd, i'w ddyrchafu ger dy fron di, i ddiolch am ei fywyd a'i gyfraniad.
Da ni'n diolch i ti am yr aelwyd yma hefyd yn Nhyddin Gwyn. Da ni'n cyflwyno Dora am air a'r teulu. Da ni'n diolch bod yr aelwyd yma yn aelwyd ysbrydol, yn aelwyd lle mae gair Duw yn cael ei barchu a'i anrhydeddu. Derbyn yn meddyliau ni, ein atgofion ni heddi, cadw ni gyd yn ddiogel yn dyfynwes. Clyw pob gweddi ddistaw o ddiolchgarwch sy'n nghalonau ni yma y prynhawn yma. Wrth i ni gofio am bell i stori, am bell i beth yn dod â gwen i'n gwyneb ni, am bell i air yn cnesu'n calonau ni. Derbyn y cyfan oll, yn enw dy fab, Iesu Grist, ein harglwydd ni a'n gwaredwr. Amen. Mae yna un gorchwil bach. Diolch yn fawr i chdi, Dafydd. Un gorchwil bach dwi'n gwneud. Mae'n dylad ni fawr iawn i deulu Tyddin Gwyn, i Dora ac i Maira a Richard. Dwi'n barchus iawn yn alw fo Richard. Ac fel arwydd o'n diolchgarwch ni, gai gyflwyno i chi Dora y bloda yma ar ran y teulu Tudur i gyd. Diolch yn fawr iawn i chi am yn derbyn ni yma a bob dymuniad da. Diolch yn fawr iawn i chi oedd i fraint cael eich cysafu chi gyd yma. Diolch i chi, diolch o galon. Gawn ni roi'n gofal i'r arglwydd. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân na fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.